Malo mo nephan nangchongthuidun ba? Ne Sedeng Terong. Pi apotlo nangchongthuidun ke? Nang lason sexy dress nangchingthang ajoine ne ok suluk luk te tiktik lo. Lasi nang nangpangsam tha pulo. You? Oi, komarli. Neli ke Sedeng Teron aphansi akecheng kardepji pu. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Nelitum Karbi Anglong Live pen puthot studio along irui pen ephong labangso chipu chihut ajai mek along ilitum Karbi Anglong nihang nijang pen nongnam kachethang klong Karbi lamarjan along cheparjandun ver abangphu, anparta alangli ke jutang jubat nim rokom Karbi aron atang kadokave kethek pame abangphu, Karbi Anglong pen alangli ke inut manpeng kedo alohi lo. Nelitum chephaponlo Sir Mohendro Teron. Alangliphan nelitum kechengsi labangso Karbi Anglong Live Studio along chephapon. Lasi alangliphan thangnat pajir movie pusitame nelitum Karbi apoho pen alangliphan karchoji aphansi choningri ponlo. Angti saho ai no. Karcho na. Oh. Kardom, kardom. Oh. Tangte pini labangso chiput chihut labangso ajai mek jasemet alangli akai alamo biography aputhak lo. Alangli mahang kethek, lo charli, lapen alangli labangso lamarjan along, ase Karbi film along alangli cheparjandun, alangli labangso journey aputhak. Lapen alangli akai alamo aputhaksi nelitum non abangke chingki chethan padoponpo. Lasi kechengsi abangke nangli nelitum abangke korte si cheronlang apot alangphan ke nang pusi ne hangponpo. Lasi kechengsi korte aphan ke choro parlo dak Karbi Anglong Live Studio along vang pen apor nangchipidun thek apot. Lasi nang kai alamo, nang school kecharli, schooling, ha nang rong pen le itum chethanpon ha. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong Live abutung mate korte klembangphu atum aphan neli suri suri kardom pajir-iklo, kardom. Neli kopai kemelo, nanglitum nangkehang, neli bahalo neli ta. Si kevang along ta nelitum choro lo. Lalo, kalanglo, monit pirthe kevang. Mahang kethek adim ke neli ke Parokhowa ta pu, Vothungaji pu ta pulo. Non ke Vothungaji, pili Karbi atum alam ke Vothungaji. Den Teron arong. Den Teron arong si neli mahang thek arong lo. Neli hem kesar amen Deben Teron pu, neli pei amen ke Kache Kropi. Ke neli phu amen ta than nangkokpo. Neli phu amen ke Holaram Teron pu. Mane, gaonbura mane Hola gaonbura pu pu he. Neli phu amen lake. Ke neli phi amen abang ke Kadom Kropi. Acha, acha. Lalo hadak pensi neli mahang theklo, kecharli ta hadak nelitum arong LP school. Horinapar Den Teron Gaon LP School pusi ketok hadak. Hadak pensi charlilo, LP school angdeng pen hadak pen charlisi vanglo ke dak Den Arong. Den Arong High School, Den Gaon High School. Non abang higher secondary lo. Ta halaso ahut abang ke nelitum charlibom adhu abang ke nelitum a-headmaster amen ke Kutuk Ahmed sir. Alangli si head sir so kechobom, si head sir neli hadaksi dodun, kelodun cheng class 5. Dak pen la LP pen class 4 pass lo, anke hadak class 5 arlodunlo, arlodunlo. Halaso ke Kedun ta theroi apot. Half pant abang yellow bon long pant ajalo, uniform black and white. Acha. Aso, choi abang kelok lo, long pant abang ke, apu. Black and white. Hadak nelitum aphan class 5 nangkethan cheng. Nelitum aphan nangchinghon nai, baido. Nelitum a baido binong lo, ekdom nangchinghonpik, nangthan, nangkethan mepik, pura dolang alangli, chu alom hai retire lo pusi arjulong. Nelitum a baido amen Indira Kropi pu. Oh, alai. Laso baido ke chu best teacher nong. Lason. Alangli baido nangkethan pen arleng mati jo. Ke ahom alam ta kethek ta kom sapso akedure do. Athema rong pensi, rong pensi kedam mati di. Amatsi sapso aso ke mohong alam ta keningje abang ta bihek go kethan abang ta sob Karbi Anglong ipai pu ta Karbi Anglong iphu iphi ta Karbi Anglong lapu le he. Amatsi sapso anta laso Kropi baido kedo pen nelitum menang an mane kecharli aphan mane ining kehang, mane school apor so aphrang abang dam nelitum mane ekeng dam nang mati. Cycle ta avelo. Nelitum a family thepik. Neli po atum akorte loksi bang throk. Wah. Lasi atum family the-o. Lasi cycle ta phone dilo. Lasi keng pen lok dolo nelitum ke. Kam se kam 2 kilometer ke pura dolo. Acha, la LP school along kedun ahut ke halaso ke thoila pen lo ma? Halaso ke desk bench ave den? Avelo, thoila lo. La arum lo? Thoila. Sap dhalai. Sap dhalai. La. Acha, la bosta chepon nang nanglo? Bosta chepon nanglo. Oh, acha, ha, lo la LP school charli ahut ke penang an osomar atum ke kapur bok dopikpik. Laso ke nangli ta koson lo? Kechethengdun mumi ma, koson ereng dong sudun ma, ma so. Bihek angko pu hadi lapu hala, nelitum a, oh, lata, nelitum a ikuru lo, bang mohong atum ke hikha guru, puson he. Son la lo nangthana akuru, Sakiram Bora pu, nelitum akuru la, non ta dolang, sapra ta. Acha. Dolang mane avelo ma hode parokfa. Ne, anke lasi nangthan bom apor, anke hadak do, Kengsang arong do. Maji arong pu. Anke kelathua lo he, mane asapso la halaso ahut ke moment athip ke. La nelitum bikrai lang, seta bikrai ta moment maha ke kam thelo ke. Oh, kam thelo, suluk sudang. Suluk sudang mane halaso adhulo, lem arjan la, Jonota adhulo. Oh, acha, acha. La Mongol Sing Ingti lem arjan pen kehai. Hadak aningkan lo la, Jonota lem arjan pen. Kethur laso aningkan lo nelitum abang ke dak. Pura LP school alongsi utpat lo. Hadak dolo, kelathua ke pinso so dung dochet titi pu. Chethan therak re. Ante la koson lo, parok alam ningje dundun hasut ke koson lo? Kengkong long lo. Koson lo ningje to? Toimoi puja he. Okay, koson ningje tha? Mane, headmaster along ball hang nelitum. Nelitum ball hang lo. Sir, ball dibi, ball khelim, pu anchot pu jo. Sir, ball দিয়ক, আপুনি বল কিনি দিয়ক। আমি খেলিব লাগিব। বল খেলিব, অ। আমি অলপ প্ৰেক্টিছ কৰিম। Asonsi ningje. Oh, ningje lem, kaningje ning dolo he. Ta sir ball দিয়ক pu, কি কৰিব pu, খেলিম pu, anchot he. Anke, আৰু বল নাই নহয়, এই ডিপাৰ্টমেণ্ট পৰা অহা নাই, পুষ্পিনী আছে nangthan lo he. আৰু বল কোনে কিনি দিব pu? Anke thekthek le duke. Toi dibo sir, pu jalo. Oh, toi dibo. Oh, toi dibo sir, lata dereng supri lang. Lake chokche pu la he. Oh, sir. Lapu, ekdom. Malo ningje pulo. Di chindelo lason, mane nanglilo pusi matha rong le, la toi pu ta. Oh, toi dibo. Apuni ba thekthek lo. Toi dibo sir pu koklo. Thop, thop alo ke. Je lapu. Oh. Anke laso aphi ke anke la LP school dak pass si anke dak high school. High school. Da Dengaon High School along ke. Dengaon High School. Koson lo la high school along ke koson lo? High school along abang ke lalo mo pen, thanlo itum head sir kotu, head sir lo, Indra Baido nangthan pen. Anke do, Chito Bora sir. Anke la Phukon sir do, non kunon dobom lang la, Pathor sir. La sam-o nangthan. Acha, non abang nangli ke, nangli krom ajong. La high school ke nangli ke pu B11 ma, mane laso ateng ma? Laso ateng kali B11, halaso ke. Acha. Halaso ke, Pilo pupo, non ason kedo kethak abang ke, risomar pupo katap, katphu lapu kechon kangjar ha bol kebathuji ha ke pini stop ke la pupo. Lama si di, ha hai ke bai. Oh, hai ta bai dun. Hai abang bai. Oh. La gorom bondho pi te ma jo. Oh. La ke upai avelo. Neli phu ta hai ya. Oh. Te chethan nangkok le ho, nelitum ke bihek pensi, oh, neli pai abang avedet. Acha, acha. Nelitum korte bangphli. Mane ke neli pai abang. Te nangli la bihek pensi sarpi abang chevoi. Bihek mane thetan tan lo neli abang ke. Oh. Chini pura lo. Oh, chini. Te neli bong atum bang thom pai abang kanghon ke chinidun lo. Chinilo. Oh. Aphi an abang ke neli phi abangsi, neli phu atumsi, oh, to nang lana thulo. Ne punu atumsi, nang lana lo he. No chiniji kadokave ta, oh, netum apunu, non ta amen chethang-o. Oh. Aphrang pen ta la Kum Kerot pu pusi, amatsi, oh, Kum pu. Ini ke punu amen ke Babu Teron pu he. Kum Rot thek-o di. Oh. Kum, Babu Kum pu pusi hanghang lo, non ta. Oh. Mane la Parokhowa Dengaon ke Babu Teron pu ke, Babu Teron do. Acha. Ta Kum pulo direct lalo. Oh. Ante la high school pen ke ante koson journey abang ke? High school pen abang ke lalo nangporhi bom, nangporhi bomlo, anke nangpass bomlo. Pass lo anke, ani, ne mena matric pass aningkan cheteng thupo pulo jo. Ne ning lang thulo. Nangpass lo anke Thong Nokbe College dunlo. Oh. Thong Nokbe College dun pen amat anke la pu, hem ta pulo theding lo jalo, pariso lo jalo. Acha. Ke hem ta ahok thanang kolo jo, ne bong mangsi alo suan aphrang. Acha. Anke hem le an chodunji ta ekor bihai. Oh. Ke an ta chohang lo. Kechak nak. Kechak dak dokok lo ho. Oh. Pusap so mane puchat lo ho. Acha. Oh, e bong si van aphrang. Amatsi puri ta lapu ma chiri undal he. Chiri lo anke angkor chiri te dora pada kali. Pu elong ne ta Dengaon dolo, aro kadokave rong dolo. College dun bom pusi nangli baideo aphan chevan nangli? Kali, college. College mane dunlo. Lalo, kaporhi avarsai abang asapso. Oh. Nangtekok che. Acha, acha. Lalo, amat asapso. La baideo aphan kosonsi chetong? La charli bom tu la high school along lo. High school. Kep angdeng alom lo. Oh, laso. Ne lapu le he. School ni ke avelo bo? Avelo mane lapu school lapu mesen nang bo. Pu laso style pen lo he. Amat ke nangli ning abang. Lapu lo, chethan chimum lo. Oh. Chok ma, pu. Arjulo he. Arjulo. Yes, pulo. Yes, te me-ong chot, pulo ne ta he. Acha la ning chehangdet pen, koson lo ningkan hini kethom pu juilin rap. Juilang, juilang. Ningkan kep an juilang pon itu. Oh, ningkan kep ah. Neli ning ding oke. Ningkan kep ah. Ningkan kep an jui. Oh, laso. Mane jui mane lalo he, pupu ta. Damji abang. Kedamji abang, kedam bom le he. Oh. Ta lapu ningkan kep an ke. Chetchulin barchet, chetchulin barchet le he. Lapu amat la, choklo. Nangtum ta chobo che, apor lo pu ansi angko. La ningkan kep angbong pu, mane chedamji abang ke chedamji abang le he. Ta ningkan kep angbong pine pu mistake det, pine nane pu damtap damphru ta dolo ma, ma. Ave, ave song ke ave. Pu matha lep, matha vet. Matha vet. Hala ta porhi bom lang mati. Oh, porhi bom lang, Govt College charli mati. Oh, acha, ne bang acha. Thong Nokbe College. Acha, college bang kaprek kaprek. Kaprek kaprek. Mithu. Kaprek kaprek masi mithu lo alam abang ke. Acha, acha. Anke dak hala ahok tema ne ong atum ta bang. Nang support. Oh, support lo hala ong bang nang chevai lo ta hala neli hem asor apunu abang ke MLA. Si Diphu pen si thur ke hai mati jo, hala SC thu. Acha, acha. Hala tang Lirlang Rongpi. Rongpi. Lapu nem judo ber. Acha. Dak pensi college dunbom, lahai kadokave. Acha, oh. Asot ke la family pupu ta che support ringti bo ma? La-an abang chin de la-an ta pupu sapa mane jo pila pupo. La alam netum si alam jelong mati. Pupu ta chini ta dojoilo, haput ma chini ta dojoilo. Oh. Ma ne aphi ke kroidetlo ke de jo. Acha, acha. Ante la college che bong che kave la ke. College abang koson ante la kepathu ahin abang koson ante? Thong Nokbe College along neli game and sports secretary thuruna. Thuruna. Hai ta hai de. Acha. Pu parla mali, keso tak pak siksak so kali. Mane hai pu abang ne mathathe. Acha. Mane sonlo, itum mane hala Langhin pen ta thurlo. Anke Dokmoka pen ta do, ke Dengaon pen nelo. Si itum ke ho pu laso ahut ke sop ta thek rep rep lo mati. Anke la campaign abang, ne bang ka campaign bang paprek da. Acha, koson ne? Mane bang atum pupo, he bang he nangpipilo pusi mathatha. Oh, ini ni dir. Ya. Oh. Atum nangpipilo pusi mathatha. Oh. Ta la kali pu ne mathalo. Ne ke Karbi ta banghini kethur. Oh. Boro de inut thurlo. Oh. Assamese thurlo, bangphli. Di netum chethakdak po, Karbi chethakdak po. Pulote bang aphan campaign nangkokpo. Lasi ne Karbi aphan campaign un-e so ta. Acha. Anta athema Karbi atum ta nephan menang support do. Acha. Ne class do-an nangpilaplo. Kadokave class ta menang pilo. Ta kisuman nangpipe. Hala bang campaign lo inut bang. Ta ne bang aso aphan ne Boro a-vote pen longpik. Acha, acha. Nephan ke chini thoi puke. Boro nisina dekhe. Konane chongpeng hak ne pini, chini ne ta, ne mena ta. Amatsi latum aphan bang ke, hatum alam bang si phai pupo dun ham pu ne ke. Phai pupo, pi aphan ne phai pupo bang thap tum pu ne pini dun ham pu, kihul pupo. Party dibi ne nai pupo. Kiman khabi party, guru kati dim moi, pupu an thau. Chayang thadok pu chui ma pupu, hai na khai pupu an ta. Anke, lahai pen ma pu chepatar, chepatar, kadokave pu campaign lo nangjok mo de pu, ahok hak nangjok, nangjok detlo. Lapen si kahai de kahailo. Anta hai de, hai de. Ante la sports alam ko pipilo nangli ning kehang nai nai pathu ke? Sport ning kehang nai ke ne ke football. Football. Oh. Football pen la athletics ta ne All Karbi Anglong ason pin ne kheladun bomlo prang prang la. Acha, la athletics pin ne ke pin ne la high jump, long jump. High jump, long jump kal lahai bang la high jump, long jump ke la-an un un-e ne la jakong hin bang. Acha, oh. Javelin throw, javelin, shot put. Discus, shot put lahai bang ke li u u. First, second, first, second lo ha. Bola high school pen hai. Oh. High school, college pen la association man khela All Karbi Anglong. Oh. Lahai ta ne longdun u. Acha, lason alam nangliphan penang an isi kachethang do. Mane football kepathu la alangli ke, Teron Sangho ke kaita defense pu. Defense kepathu. Anke ball kepapar siksak pik pu. Nangli ke ekdom akeng pholo kaling turphit, a ball along turphit. Ha monit aphan turphit lason na dudu tang. Lasi kali hula, jitu la ball kevan. Oh. Ili, jongsi defense do, defense kepar ta hala ke goal lo ke. Acha. Pulote koson lo so ball ne kekhang po. Pulote hoi a ball turphit nangpo, hoi amun khangchek nangpo. Lalo mati. Oh. Laso ba hala a ball langding po, nasi turpo la jo po. Hala nane tur pachet pachet chiro paklo to dopo he. Oh. Ta emek ke la dopo mati. Oh. La ball kevanglo pulo tangte nephan le nangkepar lo te lake ke goal lo lake. Pu ini ko mati. Hala ke bang, jap turpo. Oh. Lasi laphan koson lo khang nangpo pulote, nening arlo vangpo laso pathu om ta. Nakling doi phit po, kali ta ball tu phit po, la hini lo. Normal tu lo. Lasi Lompur aso non na patemu joti. La. Rong gunda ba le pathu lo pulote. A ball lo pen amonit nanglangle la nangturpo. Lo lason, la ball pu ne ke ekdom. Chiting. Chiting po ekdom, la tur. Biaro. Tur tum nangpo. Oh. No, kali tu goal chokpo. Nangpo. Anke angko jongsi nephan me nangthan ponlet pulo tangte. Neli kadun mang un-elo. The the tan mati. Oh. Chat chat po. Oh. Hatu ke bang phiju ko tengvet po. Ante la nangli la sports pen kaprek ke nangli kopi pilo ning hang ke? Sports, la sports ke lalo, sports ke, la Sports pen kaprek nangli kaprek bang ke ning hang. Nangli risomar angko. Neli risomar angko de, neli risomar angko ke neli ke, kecheng ke sport lo he, lason khela dhula lo, lahai lo, lapen aphi ke, KCS along neli luchok lo. Oh. KCS along, General Committee. General Committee. Acha. General Committee along luchok lo. Aningkan prang lo? Aningkan ke ne an lo class 8, aningkan ko-an aningkan lo puri pola. Oh. Hala school masih ne lut. 92, 90, son ahut pu ma, ma? Lason. Ma 95. So aphrang lang bo. Laso aphrang lang, 92. Lason along po. Tema neli mahang athek si 1979 pulote. 79 pulote lahelo 89. 80, oh, 80 along. Lason po. 80 ke kali. 80 ke tha, 90. 90 lo. 90 lason along. Laso along pen mane neli La Zonal Committee atum alongsi nang dunlo KCS. Dun. KCS along kosonsi nangli kecherapdunlo? Ke first ke neli kedun cheng ke pini kelangdun. Acha. Langdunlo, anke langdun pen ke, anke alam athim amukha me-o. Emena alam, emena alun, emena ajutang aphan la kopine aphrang kedam, mane kopine aphi atum aphan laso alam mo non aphi atum thekpo la jo pu lason he. Pine bong alun kelun. Nane bor alun kelun. Na haulo tema. So ta che ala ong jehang bom. Atum asar lo, lam kuru, lun kuru. Pansing Kro. Oh. Alanglitum Lunsepo. Lunsepo, alangtum si lahai nangkethan. Oh. Pen inut dolang, nelitum asar lo, la Soron Si Ronghang. Oh. Alangli nang mane chepadukpik. Oh, oh, oh. Lahai nangkethan he. Amat ni ta la lang malu dunchok. Nangkanno pu amat chengji ne kanno ne. Acha. To, puja la he. Oh. Therak duk, first ke. Acha. Therak duk. Oh, la Ritnong Chingdi. Oh, la Ritnong Chingdi, Nimsokrun, kanlo, kanlo, kandunlo. Aphi ke dak Taralangso. Dak nangli thurok lo he? Youth Festival, ladak, la June pen vanglo. First, second, best team song ipon ara. Den Arong ke. Den Arong. Oh, aphrang pen ta. Anke laso thu, komat ma jila hadak Zonal Secretary President nening abang Ronjit Ingti. Ingti. Yes, oh, latum, Ronjit Ingti. Anke Droben atum. Droben, Dorsing Bey. Dorsing Bey, oh. Sukram Bey, Sukram Bey, oh. Alanglitum si ke bahir Den Arong. Den Arong pen ke pangtanglo. Oh. Dak sur ke Taralangso. Dorsing Teron. Oh, kalang lo. Kecheng cheng lo. Dak ta nangcheng namo laso ke dak ta ingrampik lang ke. Taralangso ta. Taralangso ta, oh. Ekdom hemtap si ke bonai lo, hemtap thak si itum kesang nang la. Laso ke dukpik hi bo dak ta. Ba obosta arve kejang. Tirpal pensi camp ta cheselam. Sam. Kekandun anta. Lama ba. Lapulo, ladak pen nangdun amat, charli charli amat, anke lapus hadak pensi kevang neli ke, ho, kesana si pon. KCS pensi, pu lamar jana kelut. KCS along charli, charli, charli lo, lapen det angbong dolang, nelitum aphan la workshop. Baideo lo. Workshop kita nang lihat ya, no? Oh, la Robijita Gogoi. Oh. Baideo la NSD kepass tang, oh, baideo. La Susupi dak Diphu pen. Diphu pen. Diphu si nangthanlo, chiklo jon nangthanlo. Lapen det si angko aphi enthulang. Bang thom lo van kentang. Amen la baideo la aphi ko Rajiv sir, Rajiv itum la Rajiv sir he, Rajiv Kro he. Rajiv Kro. La pen det enlo. Aphi an ke akun itum si thanthu bomle non ke. Oh, la. Mane kecheng angku ke nangli la KCS along pipi lo arpu ke non ke? KCS along ke kecheng ke neli hadak ta drama na, drama, drama. Bisi koi ke drama. Drama na si. Drama na, drama na. Kechengsi drama neli pilo, kecheparjan cheng. Cheparjan mane la, na, pilo pupo, hadak kepledun chenglo he. Ingkung si Lamkan, pupu mati. Ingkung si Lamkan. One act play. One act play. Lalo, ilitum asar Pansing Kro. Alangsi ketok. Anatok amen dolang hade ha, Vivek pu. Oh. Vivek pu. Pi aphan lake? Avi kave lo ke de Vivek. Ajar langno lo. Ajar langno. Ajar langno mane ada ala hadak jitu athim ke, mane kaprek amonit si dak vangsi dak akhei no nang abonakang. Ta hadak, dak jogor do pen aphi dak. Arul bang pilo nang ya dak ya? Hala la kaprek pen kevang amonit vanglo. Avi ve vang. Avi vanglo. Ladak vanglo. Anke dak atum aphan phaino kanglo alang abang ke. Thik ladak keheno apor alang abang katuju. Oh. Seta ta bikang se. Ladak nangphalangno aphan. Te la nanglitum la drama Son si klem bona. Ke la, te la Ani Bindu Terangpi atum son son. Chala abang klem rapet lo. Anal to klem rapet. Klem rapet lo. Oh. La bidi pupu jipi po. Pupu, oh. Alang ta. Aso pen ke nang aso pen nangtum ke Den Arong. Den Arong. Den Arong abang ke. Aso pen ke KCS ahin abang ke. Best team. Best kalang lo. Oh. First, second. First, second. Non anta. Non anta. Dunbom lang. Dunbom lang. Lasi halaso havar ke jutang jubat ahin punon, ketok kelang ahin punon, kethek kere ahin punon. Ladak bolong ka komaji pen lam Den Arong. So dak anke apuru pusi abang kepupu. Ante la nangli la KCS along pen kosonsi ke lam arjan along full swing kevang thulo? Full swing kevang ke la itum asar. Senior most sar Dhoniram Tisso. Acha. Alangli neli hem vang, neli hem dak lilang. So ho neli hupu hem si do. Acha, acha. Hadak si vang. Rongpi hem. Hadak vanglo nang-arjulo. Te nangli ke son son enlo pute ma. Drama pi. Laso nang-arjulo. Workshop enlo pute, oh, enlo. Bo thanlo, ong sang. Neli ta jang bisi rim pot, ong kalang enlo ong pechal he. Workshop en nanghangdetlo. Nanghanglo. Shooting thak pulo. Son son Kanghon Killing Jongkret. Oh, Samarji. Kanghon Killing Jongkret alongsi. Lake nangli first film lo ma? First film neli. Acha, acha. Mane laso aphrang nangli ke feature film, Karbi feature film along klemdun longle pinlang? Klemkle lang. Album ta klemdun longle? Klemkle lang, klemkle lang. Album ta avelang laso ke ante lasi. Oh, album, oh, lake feature. Laso ke song album pu ta avelang. Avelang. Film alongsi palut. Film si bisi. Acha. Laso ke. Laso ke YouTube ta avelang bo? Ave. Ato tong ke laso aphi ke? Laso aphi dak shooting nanghanglo anke. Kopilo nangli ning matha ke? La na. Ne matha ke laso ke mane kaprek dumi asin nangpi me pule he. Ta dak ta ha tiki kecho pusi bang pule he. Mane dak papre de he mane tiki bang hamlo. Hala asin bang si mane a-or langno asin bang julo mati. Oh, hala a-or langno asin along paklanglo anke tiki la bongkri vanglo. Bongkri chodet. Kiphuk sonsi. Oh. He tha kebalo mati. Laso asin neli sonsi bo chinine neli ta. Oh. Nang eson, son son pulo. To. Anke to pulo son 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 lo. Shooting ane pulo, shoot enlo, jarlo. Anke atiki ke ave. Atiki ave besi neli ke kat pangtar ke phere nang. Oh. Oh. Hala atiki vangbomlo. Nangphan tiki nangsi nang-attack-lo pulote, nang kosonlo. Nang kosonlo, cheplang. Ne si kecheplang nanglo, ave ave si kecheplang nanglo, kan te lasi kehang pangtarlo, pu, elang jo thek, la hala, nangtum chinipo la camera, nangketon atum. Oh. Hadak pen, shooting et pen aphi, anke KCS pen, la film atum dak kiba award piponlo. Oh. Halaso ta neli la best villain longlo. Oh, negative role. Negative lo. Oh, athema Karbi Anglong Live kelang arat atum pachinipo. Halaso ke modern film pulote Ovihar Chilo. Ovihar Chilo. Lapen ke Kanghon Killing Jongkret. Killing Jongkret. Lapen Rajiv Kro aphan ta kevan chenglo ma? Kalang, kalang. Aphrang ke alang ke hadak Guwahati alongsi Guwahati PC. Kalang. Parok serial, Parok Lamarjan alongsi, pada hadak si chepadukdun. Ta dak Karbi Anglong ke alangliphan kevan. Kevan chenglo. Film lo di. Kalang lo, neli dak chetong chenglo. Oh, hadak halaso si. Halaso si. Oh, ani laso aphrang pen nangli ke chinilo ma Rajiv Kro? Chinine. Ini theklong long la, kiba. TV along. TV along, hala Assamese serial lo. Serial along do, do. Oh, theklong. Rajiv Kro pu komat, Karbi do komat ne, pu laso bang chinine. Assamese pen tok tok mati. Karbi atum ta dolo. Oh, Karbi ta do. Ta komatlo ne chinilo. Oh. Amatsi chetheklong chenglo. Theklong lok lo ne ta, oh. Si, ta so ke chingki ho he, non non sona close touch ka vele he. Oh. Halaso ke anta, neli ta. Sapso ketherak ta dolo he. Oh. Pusi lapusi kom do pusi langdinglo. Hala bang son ke acting ma lasi langdinglo. Oh, acha, acha. Halatum acting, halatum si fast mati. Oh, ite lason. Hala ke hala cameraman pen. An pen an pardir de, suang mong acting pupo. Ita lapulo. Action pulote kacheplanglo, pima cheplang ne bo cheplang pipo. Lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan ta pachinipon kangtung bang. Kanghon Killing Jongkret Alamarjan alongsi Dikulpi alangsun ta kepaklang chenglo. Kalang. Di? Kalang. Pen kepachethang chenglo. Chethang chenglo. Lapen ke ako modern film angbong ke lata ringtone ahin. Mobile ringtone. Kalang, kalang. Pulote Kanghon Killing Jongkret. Jongkret. Alun lo. Bobita Engtipi le hala langsun along kelun. Lapuan kelang ne. Laso, oh, lapuan kelang ne. Laso aringtone helo Karbi aringtone keman chenglo. Karbi Anglong. Kalang lo. Lasi laso Lamarjan along nangli cheparjandun pen, athema laso Lamarjan pen nangchethanglo. Laso Lamarjan along chethanglo, chethang pen nangli kopilo kachematha laso pen ke? Nangliphan ke monit atum ke nangchinibom. Laso pen aphi ke neli tinglong ke la a-film ta paklanglo, monit atum, rat atum accept lo. Oh, lason, lason. Aphi ke angku kaprek atum nanghanglo. Kopi abang ne? La SK Production atum. Oh. Kanghon Amekri. Oh, Kanghon Amekri pen na. Kanghon Amekri atum nanghanglo, dak ta angko lapulo. Dak dialogue mokha ta bang hala itum akorte lo, Jibon Teron. Oh. Lasi script. Kadokave toklo, dak menangso latum apu kejok do. La, mane ne keme aphan. Mane a-ot si ne kaprek lo kante. Mane plus minus ala sob ama ka negative pen nangpo ke. Bang nangli negative role me. Negative lo. Ha kecheng pen negative non puan dalo ke, angbong angbong pen. Ante ne sapso. Itum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan. Nangli la Kanghon Amekri along dialogue mokha. Pangnek meme dialogue mokha nangli Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini tha. Pachini tha ba. Lalo hala Onima pu, ai classmate, inut ke hala Rongpipi pu? Kali. Oh, Onima Rongpipi kali. Kali. An akur, anke inut abang ke itum angjir lo, Hewali. Oh, Hewali. Anke Hewali pen abang ai puri re, hala inut abang. Oh. College along lapu le. Oh, to, to. Mane, dialogue. College along anim supimar atum ke non ke, non si lahai dialogue abisi ning pulo. Hala sudu ke anta, college dun anta me-o. Oh. Non non the danger. Non si laso paklang nang pulo anta. Film abang. Mane laso non ave atum mansi ekdom mane laso bon than nang. Hala su mane lapu vodun ser ti ma de ho. Oh, kosonlo ke pule? Hadak kelang lo ni hala dak chongthuidun apulo he. Oh. Mane asopi abang mane dress abang ekdom akang-ar. Te, nachoi. No, no, mo. Chingthang lo. Chingthang. Kang-ar le lapulo. Nangding le lapulo he. Oh. Hadak ke-ir ta Mili pu. Ni, masi theklok, lapulo he, theklok lo ningjelo. Theklok lo. Mane chetong mam le he. Chetong mam lo anke, chetong mam aphi dialogue abang ni abang bolo. Anke Mili. Nang sexy dress kelang me he. Ne ok suluk luk delo. Bujo, lapu. Acha. Mane lason si ke. Koson ano ne phong ka. Oh, koson a? Men men chetong mam lo. Chetong mam lo. Mili, nang sexy dress kelang me mane ok suluk luk delo. Malo mo nephan nangchongthuidun ba? Ne, Sedeng Teron. Pi apotlo nangchongthuidun ke? Nang lason sexy dress nangchingthang ajoine. Ne ok suluk luk te tiktik lo. Lasi na nangpangsam tha pulo. You? Oi, komarli. Mili ke Sedeng Teron aphansi akecheng kardepji pu. Jala pu. Acha, lata, laso dialogue ta penang chethang. Chethang, amatsi. Dolang wa, dialogue dolang nang ta, kopi bang. Dolo bang chot wan teni atile ho. Oh, dopik ante. Ning puri tha, kopi ne dialogue dolang. Nangliphan pen angan angan chethang do. Do, di kaprek kaprek ning adalo, ta labang ning do. Oh. Anke hala, kahon kili nang krek long bang ke la hala. Oh. Police pen chetheng keng. Oh, to laso dialogue. Yes, Miss Tokbipi, pupo hai. Oh, mane to, to. Police pang madam si puneng mati. Oh, to ningje tha. Ta ladak ta dolo lason lo. Oh. Mane, action pen. Men men chetong prum lata. Oh. Anke la, hala police abang nephan nangpulo. Dorsing, you are under arrest, arrest pulo mati. Laso ke amen koson, Dorsing mo? Dorsing. Oh, acha. Dorsing pu nephan nangkha. Acha. Hala madam abang le. Madam abang lo, police abang, OC abang lo. OC madam, oh. Nangphan arrest si pulo. Ke, nang long warrant do ma pulo, ta pulo he. Acha, oh, therdun le. Therdun lo. Warrant do nangpaklang oi pulo le. Amat kelat nangputhulo. Amat nangke ne bang thak le he. Yes, Miss Tokbipi pulo he. Amat nangke angke hala bang ta nephan madam pulo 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 he. Pupe pu. Mara the oi le he. Lang plot lo. Acha. Mane hala nepu chekrong abang ke MLA mati. Oh. Yo, lalo. Oh, yes, non ta dolang alangli ke hai. Samson Terang, Boglapu. Oh. Chibun la alangli neli pulo lake aru. Acha, acha. Oh. La, la. Acha, la film shooting ahut, jasemet ke nanglitum abang ke pe senior most lo, penang experience lo. La film shooting ahut la script tong aphrang langdun lap aphi tong nangli yes pudunji ma, mate script langle pin ta. Nanghanglo pulote dunjui titi. Non abang ke script hangdet ho, halaso abang ke script tok ketokpo, ta script along jitu ketok ateng pen ke mane, so mane netum ta larum phripo. Kolosi chekengji ma. Acha. Kolosi mane mo, ne lam kangli ta avedet ning mati. Suman along ke. Lasi hala pakeng unpo netum abang, chepakeng unpo. Kena abang abang kena no plot ti. Dak tokpo so, dialogue tokpo, isi hini enjaipo, bad baki ke mena. Chebonai pon on, on pen bonai pon dati. Acha, nangliphan isi negative role along keternai a-scene kopilo nangli ning do ma? Nangliphan kopilo keternai, mane a-dialogue lo, a-scene nangpi kopi abang lo, keternai. Keternai. Labang ke, Sambipo along, bon. Sambipo along. Kopi a-scene lo lake? Mane keduk. Ne kiri po ke ne pulo mati. Acha. La pontum korte pala Sambipo kat korte ko-an do mati. Oh, do, do. Laso ahut mane akleng si nephan na mane nangpi. Si ke la, oh, non ta jo, keso lok pusi arjulong ho. Acha, acha. La Tado Beypi ta, Tado Beypi pen itum abang ta chor si lapusi nang akleng, akleng lo. Sambipo along he. Sambipo aki bisi lo mati. La akleng si abang ke ne si chekrong lo. Acha. Sambipo abang Rajiv sir lo. Abang akleng si. Kiri po sopo akleng si pulo jo. Acha, acha. Hadak abang ane isi jinso meme. A-scene dolo. Keduk mane sarpi sarbura ke damjuilo. Te laso aphi kecho longle. Ke laso jangre. Jangre kalilo mane la. Choklem chodam ta aminu betalo. Keduk lo. Keduk thektik lo. Lasi halaso ahut mane apiso aphan chipulo, mane Tado aphan kipulo laso ahut mane la acting lo. Acha. Pulo je. To dialogue ningje tha. Sono je ho hala kaso a, ai, ki-ir sono je ho ki-ir. Mane la kechehang he. Acha. Pinangso kechehang hang do mati. Oh. Do te ba. So kosam si ta met deni pulo. Oh, to, okay. Mane lasonsi pulo mane keduk methor kring, kangsam klem to, tom, lason page i flop cholo, chingthang lok la. La pilo markin api. Kangsam, kangsam, shooting kangsam si shooting rong ke. Methor kangsam, kangsam so klem hor lo. Si kechipulo. Non pu, non anta nang apor dolang. Sarpi sarbura aphan lang selede ri. Da, non ta apor dolang nang. Sarpi sarbura aphan chongduk dam tha. Kali pulote itum ke chomo avelo. Pu laso a-dialogue thu. Mena ta mane ke acting ta. Sabso mane emotional ekdom abisi lo. Oh, mane ikai alam chematha dam. Pin, la, kali tame laso la history abang plek mati. Ma halaso la an itum 1 baji lo shooting ajo. Ajo? Ajo. Jirlo le? Jirlo lo. Ta itum mane kipu nang kaningje nang pejo nang ma he. Sono ningje nang pu ma, so kaningje he. Oh, itum mane kelang, kelang anta neli lapu, anang lapu lang le ke ho. Pu mechi tu keduk mati. Pu lang joilo. Chanrong reng. Chok ta avelo. Hu ha bang ta avelo. Ta pu tebar jinlo mane action pen neli ante pulo. Tebar joilo pu ho. Non pu ta, non ta nang apor dolang. Sarpi sarbura aphan lang selede ri. Chongduk dam mo. Kali pulote itum ke avelo. Ne ahirjume si anu nangpo nang ahirjume pudun rong man. Halaso history bego mati. Oh, Sambipo ke. Sambipo kalang. Lalo. Acha, nangli ako la Lamarjan along isi a-scene do, pini rape scene, pini rape ji nang lason a-scene ta gunda, aru lason adum yang te nangli. Ingnek ke me do. Hala se non la kimi atum aphan paklang do ke. Mane Sekhor chu. Sekhor chu. Akechumi, kechumi, kechoke pu mane la, ini, akechumi pu ta mane hala ot scene de, negative nalo mati. Acha hala ki asile, Sobita, itu Bobita. Kali. Oh, thank you. Itu, Sophia Mending ni bulo actress menta. Ula pu lam ding ru the ya, lam tu kala pu na. Chir. Ki Phangchopi asile Ristina. Oh, Ristina. Ristina Phangchopi. Bihek lang asuk he. To dialogue abang ningje. Amatsi haladak lasonsi mane langroi ari. Lapu le sangti lapu, amatsi lapu karphlung le. Amat lapu ingdoi phit lo mati. Ingdoi phit lo pulote hala a-ot si kaprek lo mati. Amatsi la langroi ari lo. Ke Sekhor jabang lo mati. Si kepulo aso si keningje ni. Acha. Sekhor ta original chonang ma? Kali original lo mane lapu ini, hot pen original, hot pen original lo pen. Kobe tai lapu le he. Acha. Laso si keningje lo, lason lo mane. Hala amek case abang si kaprek lo mati. Oh, amek, laso kenali mane rap lo mati, rap asin bidang masi laso si mane, mane kabuja dam kaprek lo ne abang ke, mane si la lang. Hasur ke bilo. Thalang ko mari ho, puja la he. Director tong na pima. Kali la ne mena si ke bahiri lo. Oh, director le dialogue na pi kali le. Kali lo lake. Te bonai pode hapu. Oh. Acha, anke to. Lasi anke. Akechumi, kechumi, kechuki. Inghu chiruk nangji pulo. Akechumi akta ke lo puke. Oh. Dala ulta si ne bujam lo he. Oh, acha, acha. Lasi laso ne. Akechumi, kechumi, kechuki kumarli. Inghu chiruk ning. Group dolo, na, group dolo. Gang, lasi, oh. Inghu, gang. Inghu chiruk lang. Phu, pulang. Jauh lah. Oh, laso penang chethang le, so. Chethang lo. Acha, Sekhor nangli ke la Boro alam la, jasemet la, Boro serial dodo le. Pimeng thai la. Khaplang. Khaplang, Khaplang Kai. Khaplang Kai aputhak ta penang Rajiv Kro kai dum ta nangliphan ke pai nai nai i ere re. Lasi la Karbi Anglong Live kelang audience aphan ningje tha so dialogue. Lalo hala alam binong abang thekthe. Muthe la, football pathu. Ala, oh. Latum si a-ot keningje do mane. Oh. Assamese keningje latum, ahok ningje le latum ta. Oh. Mate Karbi. Karbi pu spelling ta ahok si tok latum. Oh. Anta kipu latum song le Kharbi pu jamati. Oh. La Karbi, Kharbi. Oh. Ithu khi, itu ki, pu pe tung ke. Oh. Ithu khi, hala nukan pon rong bok. Oh, ro bang, oh, saron bang latum kaprek pon eti. Oh, to ningje thor ha. Thar mane Karbi Anglong kihor karne stage pon nai, pu latum ke state pu pe. Stage to. Latum prek dak. Oh. Kipu he. Oh. Stage kaprek, state kaprek mati. Laso atum kipu, latum ke cherai det pu latum ke. Oh. Karbi Anglong kihor karne stage pon nai pu ke. Thar mane manu bilak eko tha nai je ikur ni pon nai pu. Latum ke solo pu direct pu ti. Oh. Nangtum chingru the pulo pu, na pulo. Oh, acha. Itum ajirpo atum dolo he. Dak lason karjule nephan, amatsi, "Kiyo iman khunduguro Karbi Anglong?" pu. Oh, acha. হ'ব আৰু এইবিলাক political আৰু এইবিলাক হৈ থাকিব, এইবিলাক নকবি আৰু, এইবিলাক আমাৰ কামটো আমাৰ কৰিম বোলে। থুৰ কেনেকা পাব তহঁতৰ, pu ke na pu. Acha, oh. Thar mane তহঁতে একো কথা নাই, pu ke bana pu. একো কথা নাই pu ningke aru ki একো কথা নাই pu. কি একতা নাই? সবেতো একেলগতে আছো আমি। থুৰ, থুৰ, থৈ নুবুজে, pu nephan pu. Acha, oh, oh. তাত পুৰা ডেঞ্জাৰ আছে pu. আমাৰ ফৰলত চাবিচোন, একটা মিছ কল দিলে সব আহি যাব pu. Assamese alam latum ningje prek o. Oh. Anpen la neli Bangla macharli dun neli hang o. Acha. La Bangla macharli he. Thelangding. Bangtung pupu, ingcham pupu karong tidi. No. Neli kesong le. Ingcham theklong to neli kelangpo. Oh. Hala a-ot adur kosonlo. Oh. Ingcham ta kaprek kaprek do mati. Do tema. Non bojar dampo, silam dampo, theklong ati neli lang. Langledet ke neli parjui jelo neli langvekpo. Laso ingcham abang ke? Acha. La, then, pini monit chetonglo. Kosonlo. Ne ko dak ko pi, ne munchir rek, pisi ningjelo jo pu. Pi aphansi pudamlo jo pu. Hala ko pisi kejonglo, pi aphansi kejonglo, pu laso abang neli munchir rek. Acha, acha. Nangli pada nang munchirlo neli ke. Psychology. Nangli munchir rek, mane lasonsi ke, lason ote, lason aphan ke, lasonsi, laso non dhori lok. Nangli kothok, korte. Non, nangli kothok. Kachinghon. Non amat jongsi la amuk ason nang acting tha pulote. Oh. Kesung lo ke ne. Amonit ma theklong ason acting pon ke pulote. Amonit aphan theklong, amonit a-ot asonlo. Oh. Isi ahok ne non nangthanji, Kanghon Amekri Part 2. Hadak neli Chonghan a-role, mane Bihari si Karbi nangcheplang. Oh, acha, acha. Laso along neli, ma aphan lo laso a-ot kacharli ponde neke. Amat nening puri le. Itum MP barim, Doctor Jayanta Rongpi sir. Alam keningje. Alang speech pi dodo mati meeting along. Do, do. Halaso ahut mathalet ne. Acha. Oh, laso alamthe o lake lasonpo, ya. Acha. Alam kengkong along, ya. Oh. Mane Bihari si Karbi na je plan. Pulote kengkong along pu lake ngai, neta. Lasi halaso ahut ne ningjelo ke. To te dialogue ningje tha. Ok nangji, ok ta nangpilo. Tangka maha nangji, lata ne nangpilo. La ne non rong anglong nangji puke nangtum nangpi thekthe. Lasi nangke nangphan ke nang-ap vekpo. Nangkithi aja pu kipu apar ta avelo. Jo lapu. Lapu. Acha, lapu. Lason ke charlilo. Oh, acha, acha. Kematharam ke lapu alangli sir, honsi ne matharam de. Oh, acha, acha. La Rongpi sir, MP barim, alangli mate thek, ne theklong. Acha. Meeting along than. Oh. Ekdom ahok si bang thanlo. Oh. Ta laso si neli ning purle. Oh, sonsi ningje. Te neli ta lason pulote chokpo puja. Acha, lason nang, matha. Nangli ke la-an namarjan shooting tanglo. 100 ta abat sosilo bon. 100 ke lele lang. Lele lang. Ta hap suri bang thenglo. La-an shooting det aphi nangli komat ma artist Karbi Anglong ke, senior artist atum ke nangli shooting long rapet si. Komat pensi nangli shooting ahut kesung nailo. Chemistry kechemili le, kachetonte, chimhong rap sai. Komat pen lo. Son bang ke ave muthe. Ave, ave. Ave. Oh, oh. Jethan chitimung pa he, chokda ti he. Chokda, chokda. Muthe lapu emhang chelangding men shooting ne, la Longsing. Te itum aja, itum mane KBS President Dilip Bey, Bikha Mahajon. Oh, la. Lapu pen neli. Oh. Lason itum bang, emhang chelangphrong, mane, ti chingnek re, mane chikha un-e. Oh. Chingnek vek itum ke. Oh. Serious ta ekdom extra pute emhang chelangding chingneklo. People emhang chelang un-e itum. Labang athom ke par lo. Emhang chelang un-e. Acha. Chingnek re po. Oh. Mo ening chepathi hak hak ding ansi lang. Acha, la Bikha Mahajon pen konat lo nangtum chetong cheng, shooting cheng? Lalo. Kanghon amekri lo. Tho ke kali kali hala ke bahiri lo. Sambipo. Kanghon Killing Chongkre lo. Kanghon Killing Chongkre. Ante la Longsing pen ke? Longsing ta lo. Daksi chetong cheng. Longsing dak avi pulo. Longsing ke Thengrecho Sopo. Oh, Thengrecho Sopo. Thengrecho Sopo. Te nangli favorite ke komatlo? Male, female angbong pen, male angbong ke? Artist angbong nangli favorite? Lalo, itum Bikha Mahajon lo. Itum Bikha. Best lake. Best lo. Ante alangli actress angbong thekpik. Ke? Actress angbong. Actress angbong ke, la itum aso angjir lo. Hewali. Oh. Mane so so kedam, keklem kedam, keklem kedam, itum talent pik. Oh. Itum lam son de son, itum ne thekpik so. Ante director, producer angbong ke komatlo nangli ning hang nai? Ini kethek kiri kethek ahin pulo. Pulote ne. Kejapon pulo. Oh, kejapon ke la Dhunram sir, sir lo he. Oh, ta pu ke bahiri ke Rajiv sir si speed ke keprap ke, Rajiv sir prap che. Nang kehahon nai komatlo ante, nangtum artist angbong? Kehahon nai, hei ko apor deng man bang neng, hei ko dei, klem ta bri, dam ta bri, cho ta bri. Lalo, ke Rajiv sir lo. Lason bang la ke pa lason, oh. Time pen time le neng puja, time pen vang longpo, time pen kem long neng puja. Oh. Apor her pher te lake aning ke-oilo. Ba, acha. Punishment lo. Project kethe nai angbong kopi project lo? Karbi Anglong non amat ke nangli klem longtang. Project kethe nai, mane budget ke-ong nai. Budget ong nai ke theklong ke Lekha. Oh, lake budget dopik ma? Budget do lake. Oh. Part 1 mang ma? Part 1, part 2 ta budget do. Budget do. Oh, ante la Baji Rongpi ni ke? Baji Rongpi ni ke la-an ave. La-an ave di. Oh. Ante non amat ke Karbi film kopi project alongsi non dolo? Mane dhorok non Assam atum bang bang Kollywood pu tong pupo ma, ma Tollywood. Latum ta kopine vote do mati ni. Lasi latum bang ke Kolkata pen dak isi kecherap do. Kalang lo. Delhi pen dak isi kecherap do. Do. Te itum Karbi Anglong Film Society konat-an pensi ke, konat-an si kelelo? Non amat ke, lalo li mane, Le kele mane dak masi dokok lang nang ateng le he. Oh, dak masi. Oh, anta isi, la non amat ke la Thuso sar abang ke belek belek hala chu, isi, national lang. Oh, lahai abang, la award abang pini long bom le, dam bom le he. Dam bom le. La kiba chu ke sili Mirbin. Mirbin. Pe aphrang lo Bosubi puta longlo sar ke. Bosubi puta long. La Mirbin abang menang lelo, ledunlo. Me-olo, ngaron pik la menang shooting lo pon. Labang choro lo. Mirbin lo, pilo nangli part ke? Dak ke, kiba driver. Acha. Driver. Oh. La driver belek. Oh. Dak mane arloso ke salon ja driver. Maruti van nangpave ke. Oh, oh. Maruti Omni company. Driver chalo ta ta. Oh. Keprek kaprek lason man lason mane ya. Human trafficking. Lason nangpek. Acha. Lason na, otsi nangpek. So, arlo atum aphan dalal ne. Dalal. Dalal mane kali hadak ta neli ke solai chot, gari solai chot. Dialogue ave. Dialogue do, mane la kedam atum kevan atum aphan abang. Oh. Pila padere. Kemi kemi ri aphan pin he. Acha, laso, ya he. Laso shooting ahut, laso Omni van ahem pudam, patin mo set lo pu. Ai, Teron saho gari ke vek thu ke gunda ateng cheplang det ama, character luchok ma neli gari ya tong mang det lo. Mang ong. The nani pon ma cholo ni, dang mat ke thang the shooting ma ke. Ekdom tyre ta pacholap lo pusi brake ke sak pamot kali lang na sak oi oi sak e. Ami pejang pun lo pu. Kali laso ateng pon-ik pulote pon pak pu kente. Oh, kalang, kalang. Dak pasang, dak pasang nangpo. Character luchok pon le ekdom dongru de titi pu kan do ahok ne ahok. La ne kali, te la shooting lo mang ke laso nangpo dei pute laso ateng klem pen nangkokpo. Acha, isi allegation nangliphan do. Oh, producer akimi atum jasemet nangliphan hang he. Ai, la Teron saho aphan hanglo pulote, lasi nangthek munak po, nangpari rong po, neli film abang, aphi ong bajar ong titi, mane, alangsi nangthan thu rong po, ili chothan ahe de titi puta, isi allegation do do. Mane producer akimi atum, laso pa puta. Neli son ma ke, kebang de. Oh. Je, mane producer ke abang lote, ne than ni pu ave, netum ke laso a-ot do, ha penta, nangthanlo, Rajiv sir nangthanlo, laso ateng pen mane, laso ateng si follow netum ke. Isi criteria do mane, la producer lote, producer ateng netum manipo. Man beng chipinang. Pipo. Director, director thom pipo netum. Laso la, jitu la, department belek belek do mati. Laso ateng si netum doji. Lason je, acha, hadak thakdunji ta ho, producer ke lason ta ho, producer ke lason, ebilak lake, producer bak jodi po. Homoyot apor tin payment nangpi nangpo. Oh, payment abang ya, oh. Pai la clear nangpo neke. Acha, ante la ilitum Karbi lamarjan aputhak le. Non ke aphrang abang ke to. Penang an adim along hall do, non abang ke hall ta avedet ason. Non ke dak Galaxy along, non ke Galaxy lo, Vishal lo, dak abang ke mall along pusitame. Hall ke dolo, sitame lata only isi average atum aphansi palang unchot. 50 ba 100 ba 200 di. Sa aphrang aphrang ason cinema bhari ekdom mane dingpong cinema hall ason ke ave. Ave. Sitame non son son Karbi Anglong pen la-an high budget, non son son Lekha part 1, part 2. Producer dorok non 30 lakhs alang invest po, varpo, laso tangka ke varpo. Lamarjan selampo. Pulote laso budget puthot producer chelongji ma? Recover aphan he. Oh. Labang ke ini la COVID-19 laso abemar nanglele aphrang ke chevang. Chevang vang ma. Chevang totally ma vang, es ta vang vang, la aphi la disc kejor he. Lason di na vang nong disc rong ave mati. Disc ke ave. Nangli la nangtulin bon ha nangli nang leak out de mati. Oh. Lapen ke la pulote ses lo ke. Longlelo. Lasi la a budget pathere nangli. Acha, oh, laso a-style abang ne, do betam thi le he, netum tam thi lo. Oh. 5, 6, 10. Oh, ke-ong nai lo 5. 10 lo. Ba 10 lakhs. Mane, itum mathapo direct Manali. Uta borof jo kana mangkok. Dakan ra jok mati ho. Isi lang. Acha, acha, oh. Koma lamo. Oh, background abang. Hadak biko. Oh. Jo laso abang kisuman sob masi chobai mati lake. Si pachobai det mi mati. Acha. Lasi la, lalo, itum along abang la. Edit atum abang. Kecharli ning dopik la. Oh. Itum la software ave pu. Acha. Dak ta dolo, la software ave pu than than. Bene bene chinine onong le pilang gente. Koson kangthan nangne, koson tong vi nangne, la baso line abang ludet amat. Ke pu koson nangtum un-e abang lason ja pu. Software ave pu. Ke software ma la, software buji ndir ke. Non si buji sila. Mane non 5 bosor non si buji lang ke software puta. Buji je. Acha, acha. Oh, acha. Mane ke lahai ahormu ave pu pusi anta ahok hak keklem nangji ke, a budget ke 10 pen arlo dira chok. La-an lo pulote mane keklem nangsi anta munthi pame nangji. Rong atum. Kelang ke rong arat sedang mati. VIP atum kelang kosonlo. Pangvui nangji. Kelam ta keningje hadak ta kechiru mira do nangji, ingnek mira nangji, ningthi mira do nangji, lasi pangrum nangji kethom si. Pu ma shooting oi po, lake nanglangpi abang detpo, VIP atum langdetpo. Rong atum langdetpo. Sekhor atum lang rong pulo ke. Oh. Acha, non nangliphan ke Karbi Anglong ke atok anu le dam pusitame kebi kethe pusar pisar kadokave ta nangliphan nangchini. Chini. Nangli konane ke arong kedam pen nangliphan nangchinine, pin arong nang lason dolo ma? Ave. Kachinine kalilo, neli si chinilo mati. Nangli kachinilo. Pu dampo pu kopine. Lang chuni pu nane pu, Longchor alang le pu judun lam ta mane le pu lang pu la le jun tang manang theklok te ne khup pu. Pi pusi ne khup ma la ne chin le hai. Nang ki nang ki hai ta. Nang menang tong mam ta khup pu pu ho tang ho. Acha, oh. Arloso pinson. Arloso pinson lalu amuk lo pu. Gunda. La seman ke bang ham pon arju pu. Oh. Nangli lam arjan long cheparjan bang phulo ma pu. Ahut pen chepatar andun neli ke. Ne bang li, ne ik bang pu pulo. Ta ne lo. Mane, pi apot lo ma la jo pu pulo he. Oh. Ahut pen keson lo. Acha, acha. Oh. Ta ne Karbi Anglong thok anu dam era teng la menang damlo. Oh. Nangli kedam nangkok pu athema nangli doro noso lam arjan paklang. Oh, West East ta. Hall ke avelo mati. West East ta damlo, angtong angthap pura boundary damlaplo, inglong arlung lo. Acha, oh. Ta nangchinine pu ke inut ta ave. Bang aso ta nangchini. Oh, oh. Ne Dimapur damlo. Ami chodam. Hadak kedo aso, Karbi aso. Acha. Kam joklam nu. Acha, acha. Lasi kethan bon. Oh. Thon son pu jat. Oh, acha, acha. Oh, okay, bang, alangtum alam pen kardom pulo, kardom. Itum dak ta nangphan chethangpik pu. Pilo chethang ke, pu jale. Oh. Kopilo chethang ke, pu jale. Nang Teron Gunda lo bo pu. Teron Gunda deni ke, pu jale. Acha. Film long pu. Oh. Oh, ong kalang lo pu. Lato nang vanglo melo ning arong olo. Pusi nangthan lang ke. Acha, bang atum ta. Oh. Amatsi damde lo kosonsi nangchini ma la ho pu la aphi. O sir dampo ma pu. O sir, ana aso kebi hedi. Bill pi nang sir neli pipo. Nangliphan nang, tom neli mekri jangring lo. Ba, suta pu. Nangli, nangli, nangli pu ditum nangji pikam la he. Acha. Asur dar neta. Acha, ante la. Ba, pu. Political kehoi atum alam le ningje nang, non ilitum non kedobom Doctor Tuliram Ronghang, CEM. Alangli nangliphan nangtheklok te kopilo nangliphan ke nangkehang hang ke. Athema alangli ta Teronpi si kirim. Kachai pi apenan lo alangli ta. CEM sir he? CEM sir ke. CEM sir. Kosonlo nangliphan nangtheklong pen alang a body reaction, body language bang he. Nang puta mesen la, nangkehang ke. Kosonlo nangkehang? Ong puta nangkehang, Ong Teron Gunda pupu. Oh, Ong Teron Gunda. Ong Teron Gunda pupu. Oh. Nangchingki than ta? Mesen. Oh. Te la MLA, MP atum ke EM atum. Kadokave mesen. Nang ma nangchingki. Nangchingki kuti lo. Lapu nangchepatar tik lo. Nangli kopine keso serious alam si than ta nangliphan nang neng rong ibo. Pulo ya, pulo. Sir atum ke bang, chingki jo non pun. Oh. Kadokave, Karbi Anglong, la 26 an, MAC do-an, EM do-an atum ta kadokave ta chingki, respect mesen. Oh. Ne ning samu, alanglitum kadokave ta. Ansi paklem thuda. Oh, lalo. Te nangli la rong pen non dak an journey nangli rong lo. Te nangli dak Diphu rongsopi konatsi kedo, te dak hem rit kadokave chikim. Diphu ke non abang ke, neli abang ke Taralangso. Taralangso la public health ke ba PHC back side lo. Nelitum arong amen ke Rong Klaret. Oh. Koson lo dodun mesen na? Mesen. Teron arong la ta. Ante koson lo la hem rit ke kadokave cheparjap? Lapu. Sapso pu klem pu mena, nani shooting pasang macam poisa pen lapu. Chuk, acha, dun mom. Ante la baidu kopine sorkari voreng avarsai longlo pusi arjulong si. La. Itum a sir atum kanghon. Oh, komat abang? La ilitum EM, retired sir. Oh, acha, acha. Pen la CM sir. CM sir atum. La baidu ini. Ante la, che baidu atum kanghon. Nanglitum a Serjang ke te, ko-an tong kecharli? Pining abang ke bang Dengpar lo. Komat abang ne? Akleng abang. Oh, Akleng arloso abang. Oh, acha, acha. Arloso abang kibi banghini. Nangtum pacharli ne Akleng abang? Akleng abang ke, hau la, Banasthali. Oh, Rajasthan. Rajasthan. Si pacharli bom. Te la ke kangthum dam kevan ne koson son la, na khelo? Lapulo la, ningkan isi pen thik binangpo. Oh, nahok pen? Nahok pen bipi chom, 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 chom pu, nang chongdap nang bipi chom laso bhag lo. Oh, ako mo, oh, kedam neng, laso adet nang le kedam nang mati. Lasi la 10 ma. Oh. 10 ma ke la 2 ma ke dak hem si 2 mati. Oh. La 10 ma ke neke pangrum pilok lo. Pini nang sika si dani longlo pulote bipi kokpo sika. Sika si long ta duli bipi kokpo. Aduli chepu netum. Aduli abang hem si chepu. Thema chepu the abang latum ke. Oh, te kopilo laso so non charli? Akleng abang. Non ke charli abang ke la non ke science logi pule he. Dak line class lo ne logi ne. Acha. Pino au suba aning hang ne? Aning ke hang ke chin dalo tong. Non ma science lutlang, mati. Oh, acha. Amen koson ne? Amen ke K Jalin Teronpi. Oh, ante la kebi abang ke? Kebi amen ke Bihon Teron. Oh, te labang ko-an ne? Class 9 lo abang ke, oh, kebi abang, class 9. Pinso abang ke. Nephu amen lo. Te laso osomar banghini angbong komatsi sapinai chidun ma sabrana? Non nangli nare ma lo nangchidun ya? Pinso abang. Pinso abang chidun ma? Ka, labang lun lun yang, oh. Acha. Kaprek abang chidun de. Asi ta sonjan ingreng gung lo, ta lun abang lunpik. Oh, ta mono pi kethe ya chance do bo. Chinine dalo labang ke, anta lun abang ni hang, oh. Ne ning kehang ke, lason pine guitar charli noi. Oh. Lahai ke nang rot tame. Oh. Non abang lahai kot di, lun lo la. Non lama mobile ke osomar pilongle kali. Atum sang thek benak ke. Oh, la, la, la. Ante isi mepar alam lo, osomar atum ta la nangdeng nanglelo. Pen ako baidu abang ta horeng avarsai. Non abang ako serious topic le damthu nang. Angbong along ke ilitum lamarjan along sitame sabo a committee ke dolo. Ta committee ta ako hini kethom. Laso aputhak kachingrumji mate mesenji aphan pulote kopi tong non mat ke Film Society ahin pen kematha pon? Film Society ahin pen matha pon puke lason he mane anuttin ta arpu nang-eji pu chokche lo mati lake. Oh, lake amutpi alam. Lalo la arpu kenang, arpu ke-en nangtum atum he. Arpu ke-en nangtum pupo, arpu to, po bakok. Oh. Klemkledet akam ke. Oh. Oh, oh, oh. Akam klemkle ason arpu pipo. Akam klem nang la. Oh. Chepaklang tha nangpiji arpu ta, lason si netum ke matha. Oh, kalang. Anke la ason nang ke-ong ara ke lake. Lake ilum sura ji ni la alo. Arji ke di kali. Oh. President secretary chebaklok pol anvetpo. Ante non amat ke Film Society kopilo kesung? Kesung ke lake Film Society along kesung ke non amat ke finance upgrade sung abang pik. Pilo mane upgrade. Angtan an ke pan mane international. Lalo finance sungpik. Finance. Finance sungpik. Finance sungpik dolo te netum angsong pen lapen angthun ba doronji pu la film atum jitu ka-shooting aphanta producer kelong sungpik. Lapen netum mane lason a-line lo mane la padoverji mane pini shooting tanglo pute anke la, anke next aphanta pu pangthun longji pu jaman sungpik. Lapen la, oh. Recovery aphan la sung-o lo netum non. La, inut bak jongsi producer nangklang sitame netum sung-o lo mane. Kesung ra ke lalo. Acha, acha. La hul kave. Lapen la piracy atum soitan pi la nangklem tap re lalo. Amatsi non ta hai herem titi non ke. Kethe project mo. Acha, ako eson alam, penang an social media punon, mane media platform along kaprek kaprek akhei atum aphan ta thekdun long. Sitame, artist atum aphan, jasemet ilitum Karbi so-arlo atum aphan penang an isi target do, ove kimi atum angbong. La Facebook kangpu mi atum, kecharli mi atum. Charli pahoi pahai asomar atum. Penang an lason target angbong along ke lunsepi atum aphan punon, actress atum aphan. Penang an lason ke target do, kalili kelanglang kebok tap, kejo tap, nongnu kejo tap. Laso aphuthak, nangtum la film society ahin pen pilo puji? Lalo hala, pilo. La hala YouTube kekhuli kepost atum ta chokchelo. Lapen netum artist atum ta kisuman atum ke kedo kedam lapen kisuman along cheklang ning adim, cheklang ning adim do. Lason along ta, ladak ke cheklang ning cheklang nangpo artist atum ke. Atum neutral. Atum culture atum ke. Kisuman along ke cheklang ning adim cheklang ham tipo. Oh. La amatsi ekdom kaiketa suicide lalo lake. Ahokpet ke lalo. Hala mena chichin da vet chin de pule he. Lalo. Duneng kisuman along klang ne dam nangpo. Ta kisuman along ta dam nangne adim si dam ham tike. Oh. Lalo atum ta theklong lokpok. Tulidun tap. Tulidun tap, tulidun tap. Latum ke lam si lo aning karong ente, la tulidun kepaklang atum ke. Lapen ako la kepaklang atum ta munthi atum paklang lepo. Arjuje pen me amonit aphan arjuna la. Nang son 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 paklang. Chokche ta lake pu nangpo. Mem mem lake nang abdu nangne. Lapen la YouTube, anong ju nangne. YouTube ingpu theklo pu pen ke, penang an lo long la YouTube along sitame thekpon long Karbi viral video puji. Me artist aphan, mane, aphu bidun kok. Thumbnail bidun kokpo kalili kelanglang video ta upload. Lahai aphuthak Karbi Film Society ahin pen pilo step enji? Mo non aphi pamesenji aphan. Je la YouTube pupo. Lo tap ra atum aphan he. Oh, lo tap ra. Kosonsi kipu ni, kibujai ma. Mate kopi pensi step dengji ma pu laso abang chingvai bomlo. Mane cyber crime pulo. Mate police along pulo. Anke la memen lata netum ta munthi te mundok de, case pijok pulote lata netum alam nanglepo. Oh, alam. Case pijok de neppo lake neta. Nep, nep, nep. Lasi la first netum bujai lang. Netum media through pen, nangtum through pen, kado pen netum bujai. Lapen nangsi kroikre la chin nel lake. Oh. Netum labang first bujai lang. De aron pen klemtu, son, son klemri, son pen son, son pu laso. Do bijitu kenangsot alam kathanpo. Lapen arjuje pulote lake chin delo. Non amat ke Karbi Film Society along sub branch ko-an dolo? Sub branch ke non amat ke long throksi ni dolo. Lake Regional Film Society pusi pu. Oh, kalang. Oh, acha. Long throksi bak do nangpo. Te alangtum pilo alanglitum isi ajakong abang ke, regional atum abang ke? Regional atum ajakong abang ke, lalo ne non son ke upload tap rat tame hadak masi hadak kodak arup pensi nang ke upload lo. Kona regional alongsi purilo. Latum dampo hadak. Than dampo. Laso aphan netum si chethik lahai ta. Oh. Ne heno keklem kedam atum aphan. Ma la jutang aphuthak aphan la society along heno dai lahai. Kadokave lahai alam ta netum. Te la film society pen legal ahin ke malo ke-ot ke? Legal non ason son lahai alam ki pulote, legal notice mane la law and order ahin malo. Arpu. Non amat ke lason chethak the. Chethak thelang. Oh. Anta ot pu laso abang laso atum klempo. Abang ke kenangsot mon. La netum non chingvai bomlo labang ke. Oh. Ma ot thip thelang laso abang ke. Oh. Anta ke-ot pu angdeng si non lom hangjolo netum ta. Oh. Lahai ke-ot thip aphan he. Oh. Kechokche kedang nilo. Menang bong ke lahai ke chepakeng bon la. Chokche pute lake paklang bo he. Oh. Chokdet teman ta kali than than tap tap re. Do, do, ekdom la non lom itum ta pun-e ho, Facebook ta chingpun-e. Oh, la, la. Itum aphu si krongkrai ti non lom te. Lasi hala atum ta, itum ta warning pibomlo. Oh. Acha, tangte apor alam ta do. Kalang. Si penang an ilitum chingki chethan padolo. Lapen kijutsi nangli Ilitum jasemet ove kimi atum, jasemet lamajan bonda pon ingtung, mame ke song album selam pon ingtung. Lapen ove kimi atum artist non abang ke penang an aning kehang atum ta dolo, dolo. Ove kimi atum. Dolo. Alanglitum aphan jasemet Film Society ahin pen pilo message piji ke? Lalo message pi mane, kalanglo, non ove kimi atum vanglo, charlidunlo, charlilo, melo, anke vang pen hala along, klam along vang nangpo. Vangsi la chethan chimum nangpo, kechok kechokche, kosonsi klem nangji ma, kosonsi dam nangji ma, labang vang nangji. Jongjong pu chepathek vongvong, klem vongvong pu tilo lake hadak mo, people apupo, accept sudapo. Oh. Itum nangpasang ke. Ke dak dong ke society do, society dokoklo. Lasi hadak along klam along vang nangpo, along chethan chimum chepari koson ma la nangpo, aron teng ke kaprek ke pulo. Ante choro parlo, pini nelitum Karbi Anglong Live Studio along nangli la-an apor nangchipidun pen, lapen ansose, nangli hem, nangli rit, bari bithung punon nangli choklem chodam me ansose, lapen nanglitum hemtunpi sitame ansose phumen pulok achethe padi nang, lapen nelitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan nangli kai lamo nelitum pen chingki chethan padolongpo, nangliphan suri suri kardom pajirsi pini labangso ajaimek la-ansi ingtonpon ikok. Tangte. Kardom. Kardom.